Arteta urumva ko mu mushinga yuko atazi kuba afise equipe ya ubundi aha tugeza Arsenal n'abantu bahoze bavuga ati iyi Arsenal uyihaye Wenga nta bushobozi yigeze bwo kugira abakinyi bakomeye nk'aba nyuma yuko yaho bari abakinyi ba Seria bagendeye nta yindi ntiyigeze agira squad wabonaga ko ari ugupfundikanya ariko ubu ngubu byibura buri mwanya muri Arsenal hariho abantu batatu rero ikipe bavuga ati wayiha Wenga yatwana Champions League ariko Wenga nawe nyene byamunaniye ariko kubera nta bakinyi yagiraga wasangaga nimero kabiri we yitorera abakinyi yikureye mu byicaro ariko uziko Wenga uziko yakubitwaga uribuka yakubiswe Wenga baramu Chelsea yamaze kwibitsa ko umukinyi yitwa Rafael Varane kuva muri Real Madrid aza muri Varane muri Manchester United nibyo nakubwiraga byaba byiza bifana ba Manchester kuko uyu Maguire uyu mwongereza ndetse akaba ari nawe kapiteni wa ya urumva ni iyi partnership yabo izaba nziza cyane ibyo nakubwiraga ni wa mutoza ariko Maguire yarabuze umuride oya muri model yarabuze umuntu bafatanyamo hariya nkuko wabonaga bafatanya babonaga ko defense yabo kabisa bayihagarikaga neza rebo yaburaga umuntu ufite experience ikibazo nkubwira n'uyu mutoza wabo uyu mutoza kutagira experience ejo bundi azaba yabivanze ariko urabona ikipe yo muri Premier League izo happy mena get defense ya Man United oya Manchester ntizagukanga Manchester have ariko ikagira muri defense umva nkubwire umva uruzi izanye Pogba kuri miliyoni z'ijana baravuze ati ebana renga amajoro ariko Pogba yaje atanaba lideri bakomeye muri Manchester n'ubundi yari lideri se muri Juventus yaje muri Juventus aryana ariko Varane nawe Varane nawe hari igihe aba icyuka no muri Real Madrid ariko Varane ati gomba gukora ku bikoro nako yobaje muri Manchester United atagomba gutora uno bimeze tukiri mu ikipe aba twabanye natwe muri iki rero musharinge n'abandi bizajye bibageraho subscribe ubu bamaze kwigirira abandi ati hari abasore bakivuga neza hano bavuga urubuga rw'imikino bavuga umupira mwiza cyane TK na Kwizera Landry Mendez mushinga ntaye hano yani ko bimeze rero nakagaruka na hejo mugire ijoro ryiza.